ole mängus sees , avasta Betsafe . tere kõigile , on teisipäev ja kuna on taas autoralli maailmameistrivõistluste nädal , siis Betsafe'i stuudios me räägime nüüd natukene sellest , mis juhtuma hakkab ja mis juba ralli maailmas juhtunud on . tere , Oliver . tere . tere , Margus . tervist . ja tere , Roland . tere , Kalev . juhtus ju see , et oli väga tore Saaremaa ralli . nõustute minuga ? absoluutselt . ei , ta oli tore , ei , ta oli tore . ralli oli tore . jah , mitte nii , et läks , kus läks , aga tore oli . oli . et sündmusena ta on ikkagi , noh , paljud seda ütlevad , aga kordame ikkagi üle , sündmusena ta on ikkagi koht , kus võiks aastas läbi käia . kahtlemata . Nagu näha ja kõik käivad ka . täpselt , et kellelgi vähegi käima minev auto on , mis vastab tehnilistele tingimustele , et osaleda Saaremaa rallil . ega need kõik olid kohad . sa mõtled nagu osalejate mõttes või ? muidugi . ma olin , läksin sinna kohale ja ma küsisin meeste käest , et kuule , kas siin on kõik Eestimaa ralliautod kohal . ja saarlased väitsid mulle , et tegelikult oleks isegi Saaremaalt leidnud veel umbes 30 sõitvat ralliautot kuskilt garaažide alt . ehk et uskumatu kogus ikka neid toodetakse . et neid olemas on , et kuule neid nii palju , aga mis nad siis tegid , miks nad tukuvad tööriista najale ei tulnud välja ? no ma ei tea , aga nad väitsid mulle , mulle tundub , et see number tundub nagu ulme , sest neid Saaremaa poisse , kes ju ainult sõidavad Saaremaa rallit , tegelikult on ju seal ka paar-kolmkümmend tükki stardirivis , kes mujal ei sõidagi , eks . Ja siis ikka veel nad ütlesid , et on 30 tükki , no ma ei usu seda numbrit . ei no võib-olla küll , võib-olla , oota meil maal oli üks ütlus , et see oli puhtalt oma viga . jah . et kui oli kaks kainet , onju , et aga mis see teine kord oli , no teine kord oli see , et oli tervis nii kehva . ma arvan , et poistel oli ka see puhtalt oma viga , et ei tulemata . Oliver , miks sa ei sõitnud ? Ma ei tea , ma olen pensionile juba läinud . Saaremaa ralli võiks ju ikkagi sõita . vaata , võta see nimekiri ette , ma loen sulle , seal pooled olid pensionil juba tegelikult . Urmo Aava . no tal muidugi väga kaua ei kestnud . Kui ma nüüd ausus olen , siis tegelikult raja ääres ikka nagu kipitas küll , onju . kipitas küll . äkki vaatame , äkki järgmine aasta . no tule muidugi , noh . tule muidugi . meil oli kunagi mingi mõte , et kui saaks nagu kõik selle pundi kokku ja saaks veokatega . No seda võib ka teha , veokeid oli ju 15 stardis ja neid peaks olema mingi 25 jämedalt Eestis saada . 24 äkki oli seal Saaremaal . palju meil vaja oleks ? 92 aasta käigu , kui sa võtad , sa saad siis juba 10 poissi kokku . no aga siis , miks te ei või teha siis , tehke . kuule , veokeid . ma arvan , enamus olid kohal ka Saaremaal . enamus endast olid kohal ka , Plangi ilmselt ei olnud , aga ülejäänud olid , ma arvan , võib-olla isegi kohal Saaremaal . kuule , veokate värk on isegi nii põnev , et nende võidusõit tootis isegi apellatsioonikomisjonile tööd . ja tead sellega oli ju nii , et kui ma seda poodiumit läbi viisin seal , eks noh , selleks hetkeks Margus juba ammu magas kodus kotti . ei olnud midagi . me läksime just linna peale , kui sa seal rääkisid . aga noh , seal oli , kui vennad tulid , onju , nad ju täpselt ise ju , mina sel hetkel ju ei tea täpselt seda lõpujärjestust , nad tulevad ju viimasel katse , kui poodium juba hakkab , onju . ja siis noh , et kes võidab , see esikolmik muidugi on teada seal , aga et noh , et kas ta nüüd on meister ka või ta ei ole meister ja siis see 0,4 sekundit , 0,7 sekundit , et noh , kõik need asjad on ju mul on nagu teadmata ja siis publiku hulgast juba keegi teab , nad ei ole meistrid . siis ma ei oska midagi seisukohta ka võtta , et mis ma nüüd ütlen , on siis meistrid või ei ole , et noh , et hiljem selgub , et las siis tehakse paberi peal seda sõitu edasi , noh . aga mõtle , kus mingi kell 10 õhtul Kuressaares on draamat kui palju , noh . oli põhjusega . aga ega sul ju ka lihtne ei olnud seal , et ma vaatasin ise seda nimekirja , siis sihuke tunne nagu täiesti võhik oleks . Pooled nimed on täiesti uued ja siis mõtledki , et kust need autod tulevad . aga see , kui palju , mulle just meeldis see R3-de või mis nimekiri , ei see R2-d või kus need väiksed , noh , noored , mulle see nimekiri meeldis jubedalt , et Ralli 4 just täpselt , et jube palju kihvt kujusid ja lõpuks kõigil on säde silmis ja lõpuks võidumees . no aga kui me tahamegi , ega see on nagu võtan kohe tööalase näite , et ega kui keegi elektrijaamu ei projekteeri , ega neid siis 10 aasta pärast ei tule , onju . et kui sa vaatad seda Ralli neljade nimekirja , kui seal on tühjus , ega siis meil 5 või 10 aasta pärast sõidumehi , noh , väga ei tule . et selles suhtes see on nagu ja, väga positiivne . kui ma poleks Margust kommenteerima kutsunud , ega tast poleks kommentaatorit saanud .
See oli nüüd mingi vihje või? Ei olnud. Ei, mõistab. Järelkasvuses tuleb hoolitseda. Ma vaan ka mingi hetk pensionile minna, Margus. Ma olen enne. Sa oled ikka veel noor ja lootustandav. Jah, naerge, see hakkab vähem. Aga ja siis muidugi publiku poole pealt ka, et ma kuulsin ralliraadiost paari sõitjat, kes seal publikuga nagu kurjustasid, et noh, kui parahast on palju ikka, juhtub ju igasuguse inimese raja äärde. Aga ma ise käisin paaril katsel ja see, kuidas sa ikka lähed katsele ja ma ütlen ausalt, et minu arust, okei, ma pole viimased aastat ka Rally Estonia katsete ääres käinud, sest me oleme stuudius olnud, aga katsete äärde pääsemine oligi nagu parimatel päevadel Rally Estoniale, et olidki kilometri pikkused järjekorrad ja ikka nagu müstikana. No ilm oli ka ikkagi toetas võidusõitu, et suurt vihma ei olnud, see oli sõitjatele ja mis veel tähelepanek, ma vist jõudsin seda sulle öelda ka lava peale, et nii heade teedega, vähemalt kirjutamise ajal, eks ju, rekke ajal, no ma ei tea, et Rainis Audiga sõitsime, paned ikka undva peal püsikiirus hoida 80, okei, paar maha pöörd, võtab maha, aga panidki sahinul see 21 kilti ära 80, tänavused autoga, tänavused rehviga. Ma olen seal rehvi lõhkund kirjutamise ajal küll. Ja undva just oli kõige paremas korras, et seda teed oli kõva. Aga sõitjate poole pealt asfaldi osasid oli hästi palju sees ikkagi olnud, nagu et noh, astvaldi lõike sees päris palju oli või? Jah, oli. See vaata see enam nagu, noh, ei sega tegelikult, sest see on aastalt on ta nagu sammu, noh, ta on kogu aeg natukene nagu kasvanud ja ta on jõudnud kuhugi sinna nagu, noh, ega meil ei olnud nii, et meil ei olnud üldse ja siis järsku tuli mingi ilga poruks. Vaikselt hakkas tulema neid aina. Noh, olude sunnil mingid lõik asfalteerite, aga tahtsid ikkagi pikka katset omada. Noh, las ta tuleb siis lõik vahele. Ta on tegelikult aastalt on nagu tuld ja kõik on sellega ära harjunud, et seal ei ole nagu mingit sukkest järsku üleminekut, et nüüd oleks juba üllatus kellegile. No, tohib öelda. Ta oli ju täiesti no, ja see, just see oli natukene siuke nagu äärmuslik näide, et päris... Ei ole, mulle see eelmise aasta kontseptsioon meeldis isegi rohkem, et seda asfalt oli, noh, oligi see reede õhtu oli puht asfalt ikka. Oli käge. Lühikesed katsed, aga hästi... Aga see, et legendaarne Oriküla välja jäi, las ta siis jäi või? Ühe korra võiks seda sõitrali. No jah, siin oleks jälle rahval tulla ja eks ta oli sõikse hea kogunemiskohana, minu arust oleks aktoraktiivne, aga seal nad vist, ma ei tea, mille üle on, kas nad vaidlevad või vaidlevad. Pigem on minu jaoks see, et kui sul on siuka rada olemas, sõidad mööda, et noh, miks me siis nagu ei kasuta, on ju. Korra võiks panna ikka. Kas ta nagu kõige vaatemängulisem on, võibolla mitte, aga... Ei, ta seal ikka vaatemängul ju kaasa. Nii legendaarne rada, mis on olemas, mis on nagu sõidetav, on ju. No ikkagi paaris radased panna kaks autot kõrvu. Võiks ära kasutada just. Täpselt. Et selles mõttes on kahju. No, et ega me suurte rallidel näeme ka. Oota, aga millal seal kaks autot kõrvuti oli? Seda ikka pole ju tükk aega olnud. Ja. Aga võiks kaks autot panna? Ja, seal on tehtud küll. Rallikäigus on ka tehtud selle nii-öelda reegruppi alaga ja on suudetud panna ikka kaks tükki kõrvuti sõitma seal. Ja, noh, see võiks olla ju suuke vähe vahe sutsakas kiire, on ja. No, kui MM-il saavad. Ja vaata, kui palju seda, noh, rahvala seal hea vaadata. Eriti aja, kui ei tolma ka enam, noh. Eriti, kui keegi tünni otsa ka sõidab. Tünni otsas on seal mehi käinud küll. See, kes näärab. Ei, ma tean, ma olin väga lähedal sellel tünnil tolle hetkel. No. Vaid käete. Aga ja linnakatsel oli päris, ma ütleks isegi hull koht oli see, kus pidi seda sõõrikut tegema, sest oleme ausad, see noh, kui ümber tünni pidid sõitma seal. Valmistas raskuseid. See valmistas raskuseid väga paljudele. Naereme Priini, aga... Ei, no mõned tegid ja seal oli ikka, mulle kohati tundus, et maastusin ise, ma läksin, noh, poodiumi sai läbi, läksin sinna ka juba ja mul oli seal paar Saarema sõpra seal ja kellega juttu rääksime ja seal oli paar korda ikka nagu hullu meel, et tegelikult isikohtlik, noh. Et liiga suure kaarega tulevad ja minust tundus, et kontrolli juba väga seda. No tead, seal oli natuke keeruline, oli ka seda linnakotset, seda elementi nagu endale päris kirjutamise ajal tajuda, et seal ikkagi jätkuvasti need autod parkisid ja sa täpselt ei teadnud, kus kohas see tünn seal täpselt on ja seal natukene oleks võinud sellega rohkem. Aa, niimoodi, jah. See plats oleks võinud ikka... Tünnine tikker, aga osad läksid seal ikka väga-väga suure. Ei, no ja vaata, inimesed olid ümber ringi olid inimesed, eks? Nad ei olnud kuskilt nagu, et kusagil ei olnud inimesed. Igal pool inimesed, mõni tuli tõesti ajale ikka väga lähedalt juba. No ikkagi, ja noh, ma ei tea, kas seda linnakatset nüüd nii betoonpalakate vahele. Vaata, seal kus õnnetus oli selle nii-öelda autokere taha, et juba raske on sõitjatel ka orienteeruda, no see sama seal pargi ääres see olukord, eks? Okei, kirjutamise ajal meil on asfaldi peale see jälpar küll joonistatud, eks ju, aga sa sõites lähed, seal on sul see tule, et sa ei tea palju täpselt selle autokere ja selle kõnnide ääre vahel seda ruumi on, et kui palju seal libisemise maad sul on ja... See on kohtlik koht, et minu arust ei oleks midagi alb olnud, kui seda jälparit ei oleks üldse olnud, oleks ta sinna
täie rahega sinna paremale kurvi ja oleks nii kuni oli kõva pidu. Mina vaatasin seal pargi nurgas ja tegelikult oli väga vaatamänguline ja see palli osa oli just äge. Et sellest, sa mõtled see Suurikudega? See oli teisel pool parki, see millest Margus rääkis. Margus räägib sellest, kus oli see autokere. Autokere taha keeramine. Tutumise ajal oli see nagu märgitud, et betooni taha minek, see jälg oli seal asfaldi peal. Sa lähed vaatad, mis ennem tuli veel pülleteneks ju seal selle pildiga. Et autokere taha minek, et palju seal ruumi on või kus kohas ta täpselt on. Aga see kirjutamise ajal seda autokere veel ei olnud? Ja? Ei, kus nüüd? Oli ainult asfaldi peal, markeriga mingi paneeli joonis, et just nagu sinna taha peab minema, aga minu arust seda ei oleks üldse vajalnud, see on vajalik. Või mingi rõlis. Põhupalli lugu. Aga kokkuvõttes ikkagi. On. Kokkuvõttes tore lugu ei, oli. Rall oli aga. Jõudu jaksu korraldajatele. Ja juhu see tuleb ikkagi järgmised 55 aastat ka veel. Jah, juba ütles, et jaks on otsas, aga... Ja järgmine aasta siis hakkame ehitama seda projekti. Mis see 92 aasta poiss ja 10 tükki, jah? Veokatega. See oleks kõva, tulete sealt järjest. No ja ma Kalev sulle ka lubasin, et ma tahaks ikka 35 saaremad ära panna. Ja seda küll. No sinna... Oota, palju teil on praegu? 31. Aga see ei olegi väga raske. Ei, no muidugi ei ole. See on, ma räägin. Kuule, ma olen noor ja lootustanud. Ei, no kahtlemata. Just. Noort kahtlemata. Ja praegu vist on rekord oli 33 äkki või? Ehk et päris rekord sinu käes ei ole. Ei ole enam. Ja siis järgmine... Motiveerib. Ja järgmine ohustaja tegevsõitjatest on veel Laipaik, kes on siis pand 26 korda, 25 korda. No. Et, Einari kampusimist, natukene on. Aga läheme nüüd siis selle juurde ka, et me hakkame sõitma autoralli maailmameistrivõistluste eelviimast etappi Hispaania ralli, asfaldiralli Kataloniast. Maailmameister on selge, just kui põnevust ei ole. Aga julgeks arvata, et tegelikult on ikka, et see Kataloonia on oma asfaldi poolest erinev teistest asfaldirallidest sellepärast, et ta on nagu nii ilus asfaldi peal ja seal saadakse tõesti see asfaldiralli kaif kätte. Noh, pigem nad ise ütlevad, on ju ka kommentaarides iseloomustunud, et ta on ikka nagu ringrajal sõitmine, et ta ei ole. Ehk siis kiire, lai, hea asfalt, hoog suur, autod vähe veel madalamad, veel jäigemad ja nii ta läheb. Kus juures? Üldjoonest küll nõus. Aga see sama, mis praegu pildis on SS1 ja 5, esimene katse, on täitsa uus katse, pole sõidetud ja seal on väga palju lõikamise kohti. Ja kui reedel nüüd ikkagi lubab hommikupoole siin seda vihma natukest ja seal lõikama hakkavad, no siis on see hoopis midagi muud kui see tavapärane Hispaania ralli katse. Aga vaata, esimene. Okei, aga vaata praegu nüüd seda sama SS1 ja SS5. Tegelikult esimesel päeval on uusi katseid päris palju. Seal üks katse vist on tagurpidi, mis oli eelmine aasta ka, aga esimene päev koosneb põhimõtteliselt uutest katset. Jah, esimene SS1 viis on täitsa uus, ja. Kaks ja mis asja see siis... Kaks ja kuus on uus. Ja kolmas on tagurpidi. Kolme ja seitse on osaliselt sõidetud, aga eelmine aasta sõiti teistpidi. Jo. Nii, ja vaata nüüd praegu siis seda, need lõikamise kohad. Noh, tunduvad ikka nagu hästi, hästi teravad ja vastikud ka. Siin, aga ütleme, noh, katse, mida edasi, ma vaatasin selle läbi eile õhtul, siis katse keskosas just on väga palju suksed muru ja lõikamiskohti, kus on muru peal, aga näed, et siit saab minna. Ja esimesed sealt lähevad ja tassivad ikkagi kõvasti peale. Ja ainukene päev, kus vihma lubab praegu kui üldse, on siis reede. No laupäev nüüd näitas, et võib ka natuke tulla, aga noh. No meil on, jälle... ikkagi info kõige täpsemalt mehelt üldse. No seda küll, aga mägedes see asi võib seal kõik muutuda. No aga siis ütle ära ka, et reedel sõidetakse 4 kiiruskatset 2 korda kokku, mis ta oli meil. 118,92 kilometrit. Jah, ja reedel on 4,8 on sama katse, mis eelmine aastaga ainult lühem. Et ainult üks katse on, mida on sõidetud varem. Jah, ja minu arust positiivne on ka see, et kõikidel päevadel isegi pühapäeval on hoolduspaus. Just, et nüüd on see ralli käes, kus on see hoolduspaus. Et isenest, ja isegi pühapäeval. Isenest, kui sa nagu mõtled ralli ise loomu, siis kas ma panen väga mööda, kui ütlen, et asfaldiralli võib-olla ei nõuaks. Nüüd siis 118 kilometrisel päeval hoolduspausi, aga Uus Meremaal oli meil 160 kilt ilma hoolduspausit. Jah, ta ei nõuaks seda küll, aga ma olen teispidi, et väga hea, et nad sellel rallil on, sest noh, just sa ütlesid, et kui MM-tiitel nagu on väljas, et kellegil midagi väga pusida ei ole, aga noh, rallivõitu ikkagi kõik tahavad saada ja nüüd ei pea keegi nagu midagi hakkama siin skeemitama, et kõik saavad panna nii palju, kui torus tuleb, 59 kilti servis, uuesti 59 kilti, noh, reede, et keegi peab hakkama midagi nagu põdema, pikk päev ja teeme siin jõe ääres istumise taktikat. Meil on tootjate arvestus lahti.
No, Kuutio Tarvis on lahti, seal on 81 punkti on Toyota ja Hyundai vahe, et 23 punkti vist on see tabel, mis annaks, peab olema Toyota siis eespool Hyundaist, et võtta ära see, see, see... No aga ikkagi võimalus. Ei, võimalus muidugi. No loomulikult. See on ainult, mis ka Hyundai kui... püüda on ja kui võtta, et Toyota pole, ma pakun, et oota, mis see oli siis, sellel sajandil Toyota pole Hispaanias võitnud Toyota kui kaubamärk. Ei ole võitnud. No, nüüd... Vaata, mis moodi te see nii vähe punkti saite? Mina näen, et Toyotal on 455 punkti. Ta peab saama 23 punkti rohkem kui Hyundai ja on meister. Näeks, ei pea tulema üks etapp enne lõpumeistriks. Jaapan on ka ju. Ei, seda küll, sa ei pea tulema. Aga see ongi võibolla neil ülegis eesmärk. Palju parem on ju ka kodus ikkagi tootjameistriditel võite. Ei, ma usun. Ma ei vaile vastu. No näe, et Hyundai vist ju, kui me lähme selle draama juurde kohe, et siis tegelikult tundub, et Hyundai ikkagi läheb üritama seda. Et Oliver Solberg on ju... Lähme siis selle draama juurde. Sorda on võetud punti, Jaapanis on ka kinnitatud. Ja no Hispaaniaks nagu nii Sorda olnud, siin oli küsimust. Aga noh, mul tundub, et ikkagi Hyundai läheb üritama. Mingi kõrgemalt poolt ikkagi midagi on muutunud seal. Ei no üritama kas selles mõttes, et mingisugune otsus nüüd selle, näiteks selle Solbergiga, ega me ju meie läksime siin ju ka mingi hetk, et vara veel. Nüüd ta lasti sealt lahti. Mõni on täiesti nagu šokis, et kuidas on võimalik nüüd Solberg lasti lahti. See pole ju reaalne. Aga tegelikult, mis seal siis nagu nüüd nii valesti oli, et ta minema löödi sealt? Minu arust mitte midagi, vabandage mind. No? Valesti üle, lihtsalt inet võibolla on see, et kui tiimi pealik ütles, et noh, me annamegi talle aega, et kaheaastane projekt, et kuni Rally Estonia nii sisuliselt võtku rahulikult, et noh, siis me ootame talt mingit tulemusi. Ja nüüd siis nagu, kui järsku on sul kolm etappi või kaks etappi jäänud, siis öeldakse sulle, et kuule, sorry, et saad punas, et... me ei jätka sinuga ainu. Et selles mõttes on natukene nagu nõme ainu. Aga kui kindel see oli, et me teadsime, et tal on see kaheaastane projekt Rally Estonia? Noh, ta ise vähemalt ütles, et tal oli kaheaastane, eks? Ja noh, usume teda. Noh, et tema puhul on see, et kui sul antakse võimalus kogemusi saada, noh, siis ei saa päris 400 meetri pärast autot kaita peale panna. Ja seda kindlasti, eks ta ise nagu aitas kaasa ja noh, võibolla tõesti siis oodategi nii palju, et noh, ongi Kalle Rovanpera kaks, eks, et hakkabki kohe. Ja aga kõik ei ole, noh. Aga kõik ei ole. Ja noh, no, stardipakud olid ka erinevad natuke. Stardipakud olid ikka palju erinevad. Kui sa annad nii varakult sellise võimaluse, noh, siis ongi see, mida me oleme siin ka rääkinud, et noh, siis sa peadki tagama, et ta saabki harjutada ja seita selle versega. Aga täpselt sama... Aga poole pealt nüüd öelda, et kuule, sul ei tulnud välja ja sul kogemust ole, noh, siis on siuke küsimus, et mida seda noort poissi nagu solgutada, on ju. Et noh, oleks võinud ju aega vähe anda. Aga võiks ikkagi olla nii, et me noh, jälle korrutatud lausedega ikkagi, võiks ikkagi olla nii. Sinna saab nii vähe sõitjaid sellesse parimasse nii-öelda autosse. On see siis M-Sport, Ford, Toyota või Hyundai. Seal võiks olla ikkagi nagu selgelt maailma parimad sõitjad ka. Kellel on kogemused selle R5-ega, kes on selle tühjaks teinud, laua puhtaks löönud seal nii edasi. Ja mul ei, sellepärast need M-Sporti projektid on ka ju tegelikult ju, noh, need on sarja hävitavad. Ma saan aru, et noortele tuleb anda see võimalus, aga rallisport, nagu sa ütled, see on kogemus spordiala. Eks, et rallisport on selline, sa ei saa lihtsalt nagu tõsta sinna lambi koha pealt, kui ta ei ole selle väiksemas klassis puhas tööd teinud. Roman Pera tegi ja ta tuli ja nüüd on ta õige koha peal, nüüd on maailmameister ka. Ja ta on täiesti erand ka, kui sa võtad selle, kui... Palju ta selle rekordi üle lõig olid McRaegest, mis see viie aastaga. No. Et noh, ta on fenomenaalne. Ta ongi fenomenaalne teistmoodi inimene ja nii edasi. Aga noh, kõiki saa sellised on. Isegi mitte nagu rallisport, või nagu tipsport üleüldiselt võiks olla nii, et rahakotiga sa ei saa sinna tippu. No paratamatult tehnikasportis see läheb nii. No. See on läinud nii ja see on nii vale. Ja praegu minust on see teinud nagu selle WRC sarja, ta ongi nii alasti löönud selle. See näitabki, kui nagu halvasti see kõik on. F1-st kaob natuke ära vaata. F1 on autosid, su rivis on 20 juba on ju. Kui seal on mingi 3-4 maksulis sõitjad, siis ta lahustub seal ära. Ei, aga siin on põhimõtteliselt pool rivist on maksulis. No, F1-s sul peab ikka olema see superlitsents ja selle annab FIA välja. Ja aga nad saavad selle, noh, nad saavad selle, võtta need omal ajal need strollid ja asjad, kes sinna tulid, eks, noh, nad ju ei ole ju selles mõttes ju seda auga, seda kohta välja teeninud, et neid, no võtlesid seda sama Masepin, kes sinna tuli, no see oli täitsa humorist oli ju see, noh, no, aga see, ta lahjendab selles mõttes ära, et see rivi on nii pikk, oleks meil täna versus 20 autot, siis ma ütlen, antke viiele noorele seal võimalust põristada, aga 15 tükki on ikkagi 15 tükki. Jah, see on sulle. No praegu 12 autot.
aga mitte Serbi aga pluss taga on nagu üks WRC veel, aga ütleme 12 on nagu neid tänapäeva WRC-sid. No just, aga sul on 10 võib-olla startis neid, nagu Uus-Meremaal oli, eks no. Ja praegu on 12. On 12, no. Ja see on Serderiidis, ütleme veel kord. Nüüd praegu 12. Või? No Serderiidis on 12. Ja. No come on, no. No, sul on Serderiidis, sul on Formoo, sul on Greensmith. Katsuta. Sul on Katsuta. Lube. Kõik, me saime praegu viis. Kõik on raha eest tulnud. No. Ja veel tuleb neid, kui hakkad vaatama. No. Ei tule rohkem. Ma ei tea, paneme Priini ka sinna. Ei rohkem, ma ei tule. No aga ikkagi, sul on viis juba praegu. No. Ja seitse jääb alles. Ja. Ja, aga no ja. Eks vaatame, et selle mõttes väga huvitavid nimesid on pakutud sinna Solbergi asemele, et siin väga nagu kirjuks läheb see seltskond, et Priin tagasi, Mikkelsen, Sunninen, Mikkelsen ka tagasi, Mikkelsen on olnud kunagi on. Mik. Pädon. Et no Miik, mõttes... see on ikka, sa tood ikka täitsa sügav külmast kellegi välja ju. Ta ise tõi. Ta oli ise, jah. See, ta on raja teele. Ei, ta on nagu Margus, vaata, ta tahab ikka ka veel see 35 tükki kokku saada. Raja teele, kõige me pakuksin ise ennast. Selle mõttes on vähemalt huvitav, et noh, toob jälle nagu seda silly seasonit nagu natukene siin... No see ongi täna ju praegu põhimõtteliselt kõige huvitavam asi, selles, just selles suures WRC-s. WRC 2 juurde me jõuame minust, seal on väga põnevaks läks kogu see pull seal, mis seal nüüd lahti näeb. Aga sinna jõuame ka veel. Ühesõnaga, Solbergil läks nii nagu läks. Suninen... No Solkuga võibolla veel lõpetaks. Tegelikult oleks võinud ju kiiresti reageerida ju. Oma rahast oleks auto kindlasti saanud. Solbergil on raha kindlasti. Tul terviiega siin. Siin on poisse küll, keda küpsetada ju. Ei noh, nad on ju, Solbergid on ju vennad endengi enda nimelisi tiimi pidanud. Kas nüüd oleks olnud keeruline? Tühjavad teinud teamspordiga. Võtta see Volkar, tal seisab üks Volkar minust. Ta läheb ju veeliseleks sõitma Volkar. No jah, see on mingi tilulilu. Tult siia, no, see oleks jõud vabalt reageerida. Ei no muidugi, come on. No. Tule ja tee puhtaks näitab, mis kurrat. No. Ma olen spordimees. Võtta siit kohe siin Rosell, Suninen, Lindholm, Kajatanovits, Utunen. Et kellega tulla? Pane poisid riiulisse, no. Ja nüüd käib juttu, et ta käib M-spordi ukse taga, eks? Et... Väidetavalt tal pidi olema Rally 2 stiile väga palju täis hooaja peale, aga ta ikkagi ise on hingest ikkagi juba Rally 1 mees. Ja... Aga no siis ongi nii. No kuule, ja võtan, vaata tema Rally, ütlen vahel. Mis arvad, Mikkelsen ei ole või? Mikkelsen ei ole või? Suninen ei ole või? Hingest Rally 1 mees või? Östberg ei ole või? No Esberg on üldse kuskil, ma ei tea, kus. No jaa, aga... Ei, aga no kui sa vaatad. Ei, no, jah, aga ta ütles, ei, no, et ta ei taha ralli kahte, tahab ralli ühte. No, aga mis on need tahavad ka ju. Ei, ma aga no sul ei olegi valikud, siis sa paned selle. Jaa, aga väidet, ju Wilson ju ütles, et ta on ju juba Solberga kohtunud ja juba narutanud. Et ta on lähemal kui need teised nimed. Sest ta on raha, no. Just täpselt. Ei, tegelikult ütles väga ilusti, et marketing, ütles Wilson. No, ja kui sa tahad täna ühte sellist turundust inimest, siis ilmselgelt Solberg on see... No aga come on, see maailm on nii väike. No, see maailm on nii ei, väike. Ei, mõtetus on jälle see, kui ma jõuan. Ta on seda momenti öelda, et loomulikult sa peadki ennast pidama R1 rallimeheks, sest sa ei saa olla R2, sest sa tead, et kui sa oled selle jõuguga võidusõitma, siis sa oled kuues. No kuues ei ole, aga võibolla neljas. No. Kumu oli no, aga võta vaata, palju Elkul nüüd on neid. Ei no, ega väga, noh, ei ta oli mõned R5. Ka. Ei no, sutsakad, aga ooaega. Ooaega ei olegi, seda me oleme kogu rääkinud, et ooaega ei ole. Täpselt nii. Et seal vajaks ikkagi üks tervik ooaega oleks vaja kokku. Korralik tervik ooaega oleks see baas. No, jah. Ja saaks ise enda jaoks ka nagu paika, et kuiga va meesse siis on. Ta võiks ikkagi aga seda sama turunduspoolt on seal jälle raske hoida, vaata. Sellegi suures autos siis on seda... Ei, kindlasti. No, eks juba raske on kaaluda, on ju see sportlik pool ja see... Ei, come on! See võibki üle ka... Noh, teised... Noh, nii-öelda... Turunduslik pool! Meie jaoks vähe olulised aspekti võid seal üle kaaluda. Turunduslik pool oleks täna juba see, kui ta läheks R5 ja paneks seal paugu inni. Siis ta turundaks ennast praegu kõige paremini. Kõike muud turundust me tema puhul juba teame. Noh, selles mõttes me kõike muud turundust me oleme näinud. Oluline, et no. Aga ei läheks nii nagu Huttuneniga, et ta läheb sinna Wilsoni juurde, saab oma Festa R5, millega ta seal tõristab ja siis saab võibolla paar sõitu suure autoga. Et pigem võikski üritada Skodasse kuhugile tipp ralli kahte saada, teha üks korralik hooaeg ja siis tulla nii-öelda uuesti, kui valmis juba on. Aga noh, mul tundub hetkel, et nad võibolla seal üritad ikkagi Wilsoni tuules seal ka mõne ralli ühe sõidu välja rääkida. Ma tahan seda öelda, et kas R5 või Rally 2 Ford
ikka ka kõige kehvem auto on. Et Teemu on ju näidanud, et saab sellega sõita kõikide nende vastu. Meil on Skodast jäänud selline arvamus, et seda on nii palju ja kõik sõidavad ja siis ongi... Ja aga ta tegelikult see vist ma saan aru, ta ikkagi ei ole nii hea auto. Mingid rallid sa ikka välistad kohe sellega. No Skoda aga... tuleb välja ja millest aga... räägitakse üli võrdes, teised jälle ütlevad, et noh, ei pidanud midagi nüüd nii ägedat. Ei, ma tahan ikkagi seda just öelda, et ta võrrates arvestades, kui palju nüüd sõidumehi on sõitnud Fordiga ja kui palju sõidumehi Skodaga, siis sul tekibki see suhtumine sellesse Skodasse. Ma tahan seda öelda, et kui Rolls ka mõtleb siin igasugused vahetamise mõtted, et ma arvan, et ei maksa. Okei, okay, aga kui me juba läksime sinna nende R5 autode peale, siis see Toyota... Keegi on nüüd pilti näinud üldse või on pilt või ainult lihtsalt... Ei ole, aga kus see jutt tuli üldse järsku? Ehk et Toyota R5... Kuskilt lekkis info, et testisid salaja ja minu arust... Ei, no mõtle nüüd oogis, et tänapäeval aetakse auto õue. Auto aetakse õue ja pannakse käima ka. Noh, ei ole võimalik, et keegi ei tee ühtegi pilti. No ei, kui sa ikkagi väga tahad, eks sa saad niimoodi sõidetada, aga tundub, et see oligi see... Muidu see ei ole lõpuni nagu ainu... Noh, see ei minda sellega lõpuni selle varjamisega. Noh, et sa ikkagi... Noh, kui sa ikkagi väga tahad, sa saad niimoodi ära sõita, et keegi tee ühtegi pilti. Jah, ei, no loomulikult... saad ju ära turvata sellase inimesi ligi ja... See kord tundub, et see oli eesmärk Toyotal. Ja sa teedki kuskil võib-olla suksis X kohas, kuhu... Oota, aga info tuli välja. Kuidas siis, no, kui juba info tuleb välja, siis tuleb tänapäeval pilt ka välja. No info võib tulla ju tiimi siseselt ka, et keegi tegi vihje ja siis läks see... Ei, no okei, okay, aga see ei ole nagu probleemne vihje, et kuule, me nüüd sõitsime on ju. Aga noh, kui keegi ei tea, mis moodi, millega... No. Väidetavalt nad olid ju kõik Rally 2 autod on kokku osnud. Läbi ära sõitud. Pulkadeks tõmmatud, läbi vaadatud ja siis nüüd ehitavad enda autot. Nad teadis Toyota asjaajamise, kui nad välja tulevad, siis ajanud võiti autoga. Nojah. Et selles mõttes tundub, et tõsi on tagameestel. Seal oli ju, seal päris tehases on praegu veel ju üks Vertsu auto, mis ei saanudki, vaata, tehti valmis auto. Ja ei saanudki ja, ju ei. Seda tulerisseid, üldse ei saanudki, lihtsalt heitati mingi monster valmis. Ja seal oli, mis seal oli, mis on ütlesid, miks ta rajal ei lastud ühesõnaga? See oli minus see koronad oli ja siis neil jäid need testipäevad poleli ja, ja kuidagi niimoodi. Nad otsustasid, et nad jätkavad ikka selle 2017 nii-öelda vertse põhjal. Ja. Et seal nagu... Ühesõnaga nad vist isegi juba ju testisid. Ja nad testisid. Testisid ja see ei olnud mitte hübriidipalakaga, aga seal ju... See oli see veel nii-öelda... Noh, nende, et see testimees. Aita nüüd öelda. Hännine. Seal ju talve testi ja seal ei olnud ju auto, see ei armatuure, ei polsterid, ei mitte midagi, kerekärakas koos ja muud ei midagi. 21 aasta on minu teda pidi tulema, aga siis korona rikkus ära. Jah. Ootame põnevusega. Kahtlemata. Lähme korra selle Hispaania ralli juurde edasi, kui me ütlesime, et esimene päev on siis 118 kelti, 119 jämedalt, teine on täpselt samasugune, ehk et seal on mingi 170 kilomeetrit vahe, või 170 meetrit vahe, 118,75 ja viimane päev siis 56,10. No laupäev on ikka sellised legendaarsed katsed juba. Jaa, seal on... Puerol, Montmell ja noh, need on juba täitsa sõidetud. Ja Linna katsega Salu ka. Ja Salu ka veel, jah. Need on tuttavad katsed, aga pikkus on sama, nii et võib juhtuda, et kui tõesti tuleb seda vihma reedel, siis meil ralli võitja selgub reedeks ära, Margus. Ning on tavaliselt. Nagu tavaliselt testi katsega on asjad tehtud. No jah, peaaegu. Roland on selline testi katse põhjal ennustaja, talle see meeldib, aga jah, nagu me teame, et kui siin ikkagi ees minnakse ja läheb sajuks ja... siis tagant on ikka raske kruusarallil. Või tähendab asfaldirallil tulla, kui ikka on muda ja muru ja kruus on asfaldi peal. No seal isegi ei pruugi sajuks minna, kui seal läheb ka kuivaga lõikamiseks, on taga juba probleem. Ja, see esimene on, saame näha, see esimene on, seal tuleb väga palju hakkab tulema. Ja seal on kohe nagu, noh, kõrge muru oli tee pärast, kui seda hakatakse ikkagi julmalt tõmmama, siis esimest 2-3 autot lähevad sealt veel läbi ja ta see on juba kefa, et noh, kui me vaatame korra selle nimekirja üle, et noh, mina pean ikkagi Ožeed jätkuvalt kõige suuremaks võidusoosikuks on ja Ožee tuleb 9. No siis ta ei võida ju. Roland, see jutus ei ole loogikat. Ei olegi. See, ma olen ise ka mures. Jumala tõnetud, jumala tõnetud. Aga kas need roosad palakad, mis on meie kõigi lemmikud, kas neid ei võiks sinna panna või?
klassikaliste. No, see, kui see ise läheb tassimega. Ega ma mõtlen, et no meil on praegu ainult näha ju tutvusmise, mingisuguse teepala, tee tutvustamise video, aga pigem neid katseid olukorras on vähem arvan, klassikalistel katsetel on ju sul teepiire või, no, siis on see või, sees, või kalju on ju, et seal seda muret ei olegi. Ja no meil on see ära voolu renn, et sealt, sealt aga no see on mingi betoon või mis iganes ta palatud betoon, jah. Et klassikalistel katsetel teed seda muret üldiselt. Ei, noh, ma mõtlen, et samad lõikamiskohad, kus on võimalik ka muru peale minna, et kas sinna siis äkki ilmub mingi roosa juurakas. Palakas. Palakas, jah. No ei tea. Saame nägema. Saame et, nägema. Et kui neid ei tule, siis on loomulikult. Me nägime ka, kes tahtis vaadata, me võime praegu käima panna ka näiteks siin tänaku testid ja värgid, kuidas need välja nägid. Hyundail oli selline... Periskop. No, kas siin juba on see peal või ei ole? Ja siin on see peal, et põhimõtteliselt tundub, et jah, nagu Google Street View, et siin tehakse pilti natuke vähe kiirema tempoga. Aga et mis asi see siis oli? Saame sellest lähemalt ühe pildi ka pärast panna, mille on olemas, aga põhimõtteliselt nii palju kui mina lugesin, siis mõõdab õhukiirust. Eks põhimõtteliselt nad võrdlevad infot, mida nad on tuuletunnelis saanud ja nüüd siis reaalselt... Mis on tee peal siis on ja? No puhtalt aeroanalyüs. Aga ei ole varem näinud sellist lahendust, et jälle midagi uut. Kui F1 teevad hooajalised teste, siis nendel on taulised asju pandud hästi sageli kuidagi kere peale sinna, et nad ka midagi proovivad ja teevad. Seal veel tehakse mingit värvilahendusi ja noh, see on tänapäeval täitsa käest ära läinud. Formel Estoniad, nagu te teate, ehitati ju pandi plastiliiniga kreppapäri ribad. Estonia külje peale. Eest lasti lihtsalt õhku peale vaadata, kui ta õhk liigub. Kas ta ikka satub radikaavasse või lendab mööda? Lihtsam rent. Nii ta on. No nii, selle me oleme ära näinud ja tegelikult oleks võibolla nüüd paslik minna korraga selle WRC 2 juurde. Et MM-tiitel on WRC 2 juunior arvestuses. Tegelikult selgunud. Selgus. Üleile. Jah. Kui tuli Jaapani nimekiri, ja Chris Ingramit seal ei olnud ja seda, et Emil Lindholm on siis selle WRC 2 juunior arvestuse maailmameister. See on mingi täiesti totter pütt, mis jaotatakse, ehk et seal võivad osaleda siis kuni 30-aastased noored ja andekad. Ühesõnaga, Solbergil on aega WRC 2 juuniorit võita veel oi kui kaua aega. Kaetanovit selle võiks siis mingi seeniori oma ka veel anda. Jah, aga nüüd, noh, nagu Lindholm ise ütles ka, et ta nüüd, see oli tal mingisugune eesmärk, tal oli sellel hooajal see võita. Aga nüüd on järsku on kätte jõudud see hetk, kus ta võib ka päris WRC 2 ära võita. Ja et asi on tõsine, sest Mikkelsenil on ju rallit täis, ta on 7 sõitnud, tema peale ei saa tulla. Saab, aga ta ei anna midagi. On ja. Ja nüüd on siis Lindholm ja Kajetanovic kahekesi paugutavad ja nüüd kui tuli see Jaapani nimekiri välja, siis Lindholm ikkagi võtab reisi Jaapanisse ka ette. No. Ta on seal ka startis. No, Kajetanovic pidi nii kui nii minema sinna on ja. Ja nüüd on Lindholm ka seal startis. Jah, ja. Üks kehvem läheb maha, Lindholm saaks oma Soome katuse siis, või Rootsi katuse maha. Ja ta läheb Jaapanisse. Kõva otsus tegelikult. Jaapanis on neid muidugi, no selles mõttes, nüüd läks asja tõsiseks. No. Ja leiti jälle see võimalus ja lähevad ja noh. Pasti vaatas taskut. Oota, ei mul siin on Jaapani jaoks. Jaapani jeene. Täpselt leidsin praegu siin. Emil, täpselt jagub. Osta piletid ära. See soomlaste nimekiri tegelikult siin juba on täitsa muljet avaldav Hispaanias. Aga Hispaanias käijad nad on tegelikult iga aastaselt üsna kõvad. Vaata, neil on täpselt enda see kodunooaeg saab läbi ja siis seal läheb veel mingisuguseid vendi üldjuhul kohale. On ju. Et kui sa loegi siis ette. Neil Heikile on praegu nüüd on ju. No värske meister. Soome meister. No kuule. Bajari. Ja kui siis Bajari läheb Jaapanisse ka. Ja see on ka kõva sõna. Kuule, iga endast lugupidav Soome rallimees ralli hooaega alustab Tallinna ralliga. Ja lõpetab. Kataloniaga. No õnneks nüüd Kataloonia veel kestab. Tallinna ralli, kus sellel läheb? No nimetame seda ükste kõik kuidas. Okay. Vähemalt siin mais midagi, mille Eestis midagi ikka sõidetakse. Ja igal juhul varem kui Soome etapid peale hakkavad. Selle, see on ka... Kruusa etapid. Soomid hüüvad siis veel lund, kui me juba siin tolmustame. Kõigega nad käivad tutti mütsiga. Ja Lauri Joona siis on meil selle ralli kolmega tegelikult läheb ka sinna, et kui juba soomlastest juba juttu oli siis. Ja kui rääkida veel see Jaapani list kähku ära võtta, siis Eiki Kovalainen ju läheb Jaapanis nüüd peale. Jaapani meister ise nüüd rallis, eks? Et, ja saab siis nüüd MM-i tasemega kätte, et saab näha. Tal tuleb paremini... Mis autoga ta läheb?
minu arust on ta Škodaga sõidab. R5. Seda küll, aga Škoda. Škoda ikka. Ja ta saab kindlasti paremini rallis hakkama kui Kimi Räikkönen. Ta on rohkem sõit ju. No jah, aga ta, vaata, noh, Räikkönen jäi täiesti lühikesed need sõidud kõik. Kuule, mis selle Räikkönen sõitudel nüüd häda oli? Ei olnudki midagi, aga. No, et... Joog oli, aga... Täiega. Jah, ta oli kahjuks sama nagu Kubitsalgi, et neil suht üks ja sama käekiri, et... Niga kui teadis, kuhu minna siis. Oli, aga... No, tal oli see raja kirjutamine oli kõige suurem osa, aga... Kolleste kogemus, see tuleb aastatega. Oma... Seda ma siin kordama hommikust õhtul. Ja. Aga juu, siis Toksporti soomlased siis otsustasid, et tuleb Toksportile natuke maksta ja lennutama autot Jaapanisse. Jaa, ühesõnaga viska korra see pilk ja sinna punkti tabelile peale, et noh, ei ole ju kindlasti Lindholmil ka Tanovitsi lihtne siit nüüd väga palju punkte võtta. Rossell on kohal. Mina ütleks, et Lindholmil on praegu kõige suurem tõenäosus võita. Lindholmil on 89. Sest tal on 89 punkti. Ei, ma mõtlen täna siin võtta häid positsioone, selle, et see pane ralli. Aa, sa räägid Hispaania. Sul on Rossell, sul on Suninen, sul on Huttunen. Siis võtame need Hispaania poisid, Solantsid, Pepe Lopesid. Solants vist on juba... Solants on välja. Ah, Solants läks välja. Jah, selle üks Solants, kaks Solantsit on peal, nill on väljas juba. See on see põhipois. Aga ma võtan korra veel selle. Lindholmil on 89 punkti ja tal on kõige kehvem tulemus Rootsist 3 punkti. Võtame selle maha. Punkti katse. Võtame selle maha. Tal on 86 punkti. 10 punkti vähem kui Kajetanovitsil ja 13. Ei, 16. Kui Mikkelsenil? Jah. 13 punkti ikka, 13 punkti, ei 23 punkti siis, jah, vabandust. 23 punkti vähem kui Mikkelsenil, aga tal on kaks etappi. Nii. See tähendab, et kui ta saab kahe etappiga nüüd 23 punkti rohkem kui Mikkelsen, ei ole väga raske. On ta Mikkelsenist juba möödas. Nii. Ja Kajetanovitsil on üks etapp. Ja noh, ütleme, Jaapanista saab ise sõita Kajetanovit vastu, et Kajetanovits vähem saaks. Nii et kui ta siin, ma ütlen, on nelja sees, ja noh, Jaapanis on ta kolmes, sest noh, kindlasti, sest seal on nii vähe juba seda nimekirja, no. Siis Lindholm võidab. No võt. Ja siis Ronaldil on põhjust öelda, et ma olen kandnud maailmameistri kaardilugeja kotti lifti. Saame selle meelde tuletada muidugi. Selle saame meelde tuletada. Et seal läks jah ootamatult vägevaks ja on ka meil, millele siis nagu punktiarvestuses kõvasti kaasa elada nüüd. No otse loomulikult. Ja see... me ju kirusime pikalt seda süsteemi. Ja... Aga ta ei olegi õige. Ta ei ole, aga lihtsalt kogemata. Kogemata läks praegu põnevaks. No. No, pigem, no, puhas juhus. Pigem soomlased ikkagi jammustasid läbi ja panid rahad kokku. No jah, aga okei, aga Emil andis sellega ise võimaluse oma eelnevate nüüd nende heade sõitudega, mis ta siin tegi. No viimased kaks on võidud. No just, et ta tuli ju tuhast, nüüd tõusis ülesse. No ütleme nii, et juunil oli ikkagi juba oja alguse poole see mõte, et jätame Jaapani lahti, et kui on põhjust minna, lähme. Ma ei usu. Kui ei ole punkt. Ma ei usu puhtalt hetke pealt. Ei, aga miks ta muidu oleks ju oma 7 etappi ikkagi marama ära? Ei, 6. Miks on ka 6 ju? Ei, Mikkel, see on 7 ju. Üks läheb maha, no, okei, võibolla. Üks läheb maha vaata, et miks ta muidu jättis nagu viimaseks, et võibolla ta jättiski, et kui on lootusetu, siis ei lähe. Kui on nagu, läheb nagu karika peale sõitmiseks, siis võtame rahad kokku. Pigem ta alas vastupidi. Mul on Hispaanias kõik tehtud, ma ei pea minema, üldse ma ei peagi minema Jaapanisse. Ja suures plaanis, kui ta oleks ikkagi Rootsist võtnud hea tulemuse, siis ei olekski midagi hullu olnud ju. Kuule, ma ei usu, et see Lindholmil, see oli enne hooaja algust. See plaan nüüd selline oli, et meil on siin vaatista nimekirjana. Ei. Paran Lindholmil oli, et kui ma oleks kolme sees, oleks juba. Ei, no see võis hooaja keskel tulla see, et noh, jätame lahti. Ei, tal oli see peaesmärk ikkagi oligi see juunioride värk. Et kui see Rootsis oleks normaalselt sõitnud mitte katuse peale, tal oleks see juunioride asja olnud selge ilma Ingrami otsusteta. Nüüd Ingrami otsus mitte Jaapanisse minna, andis talle selle, aga tal on juba hoopis suurem mäng praegu hetkel mängus ka. Nii et kule, siin on, saab huvitav olema. Ja kindlasti ja siin võib olla isegi see, et kule, siin on Soome AKK, ehk siis autospordiliit. Võibolla paneb kõla alla. No, loomulikult, kuule, meil on suures WRC-s on maailmameister, kohe võtame Ralli 2-s. Ja juuniorides ei ole. Robert. ei ole. Robertile. Ja kõik õige. Muidu oleks löönud täitsa laua puhtas. Jah, see oleks liiga mage olnud. Aga ütleme nii, et no ühekandi mehed. Jah. Naabrid tegid ära maailmale, on tegemas. Seega, miks on siis veel erinev selle nädala vahetuse jooksul siin Hispaanias just, et meil on siis Euroopa meistrivõistluste etapp koos
maailmameistrivõistlustel. See on ka, ma arvan, põhjus, miks neid serviseid nii palju on, et see ring on ikkagi nii palju pikem. No, et tõesti. ERC sõidab siis reedel ja laupäeval. Ja väidetavad. No neljapäeval Checktowniga. Ja meie näitame ka, muidu me näitame siis ERC-t ka, eks ole, aga sellel rallil nüüd me näitame siis seda laupäeva õhtul äkki siis viimane katse neil. Et see tuleb meil ka nüüd nagu näitamisele, ütleme selle siis ära. Et me peame siis olema ERC-lainel ka korraks. Mm-hmm. Eks ole? Ja. Et nagu pikemalt siis ole meetris või? Ei, no siis tuleb üks selline, noh, vaatan, tuleb see mingi ERC katse sealt kuidagi vahele. Et... Kohe äkki seegi ütlen. No, me räägime. Ei, no mis asja, nad tulevad see sama... Ei, aga jah, no siis tuleb pikemalt lihtsalt see... Ma mõtlengi, jah, et see mingi, need tulevad ära, Virtsu rivi tuleb ära ja siis tulevad ERC järgi. Jah. On. Nende viimane katse on... No vai... Valel leel praegu. Ma, me jõuame. Live TV on SS14, 24,18 kilometrit. Ja see, see ei ole päeva viimane, Saluu on päeva viimane. Nende jaoks on. Nende jaoks. Aa, nemad seda linna tiirutamist ei tee, seda okay, väike sutsu ei tee, ehk et seda ma ütlengi teile, et olge valmis, me peame olema siis ERC lainel. Et ei oleks mingit, et mis see nüüd on. Jah, Kruus, kuhu sa jälle tõid meid? Kuhu ma tõin teid? Ma tõin teid praegu Betsafe studiosse, kus me oleme ikka jälle pannud paikaga siis oma ennustuse sellele rallile. See kord saab raske olema. Margus on meil tabeli liider. Oliver ütle, käige ehk tabeli üle ka. Jaa, Margus siis eelmine ralli võttis 70,5 punkti. See on vist üleüldse kõige kõvem skoor meil läbi. Selle aasta rekord. Meie puhul küll, jah. Ja mis kohe pistab pikalt ette teistest. 348,5 punkti. Mis ta nüüd nii pikalt? Kas teeme väikse aplausi ka või? Vaata. Kalev. Pole vaja, sõbrad, pole vaja. Kalev tegi ka väga tubli esitluse. 62 punkti. Ja muidu on 300... mis oleks paremuselt teine, ma arvan, selle aastal? Jaa, tundub küll. 328 punkti. Mis ma olen siis ainult 19 punkti maas või? 20,5 olen maas või? Roland sai 51 punkti, 302 punkti. Eks siis sa oled juba 46 punkti maas Margosest. Ja noh, minul oli tubli 31,5 punkti ja olen viimane. No enda kohta ilusti. 295. Tubli tuleb. Siin, vaata, mis mul see meil on kaua ja lõpika väga tihe pusimine. Pikalt siin. Juhtisin või noh, olin Margosel kannul, siis nüüd ma olen 53 punkti maas. No, mis mul see Monte tulemus oli seal aasta algul? Monte, sa seda alustasid 48 see Montes, Rootsis 46. Eestis okay, siis 42, nüüd siis ja, sa olid selle esimese kahega, sa olid maailma ennustuses, sa olid see top viies. Mõrt oleks pand 70 kohe esimest etapit, oleks olnud maailma liider. Pohjanaiga osa, tule sealt. Ja osalejad oli ainult neli või? Ei. Seal on mingi sadades. Oota, kas me saame vaadata seda ka lõpuks, kuidas meil hooaja lõpus nagu läheb? Et... Ja mitmend, et me seal mingisuguses selles maailma arvus oleme, jah. Kogu kaadrist saab küll. Mahum tuhande hulka või? Aga tuhat vast nii palju jälle seal on. Mina olen praet 926, nii et tuhat on kindlasti, ma arvan. Ja mitmes mina olen? Et nii kehva, et kellegil peab ikka kehvemini ka mina. Seda praet ei saa öelda, siis ma pean... No vaatame selle üle. Kasutajat. Aga läheme nüüd siis, Oliver, kuna sa oled praegu hetkel viimane, siis pane oma... Muidu ju esimene alustas. Ah, on. Hakkame teistmoodi, aga las hakkame nüüd. Ah, ei, no las ikka läheme... Lähme reeglite järgi. Austan no nii, Margus. Traditsioone. Vaata, siin on juba raske. Siin on juba raske nüüd mõelda, mis loogikat kasutada, kuna maailmameister on selgunud. Uh-huh. Et ja kõigil on nagu ühelt poolt mõelda, et on nagu natuke nagas mõtt maas või kõik on selgelt, mille peale siis nagu võidu sõidetakse. Aga ma teen oma otsuse praegu hetkega. Lähtuvalt ikkagi sellest loogikast, et maailmameister... Ei taha, ei sobi, ei ole võimalik kellegile kaotada ja teised tahavad kõik maailmameistrile ära teha. Et ma arvan, et me näeme Hispaanias, Kataloonias nüüd väga ägedat võidusõitu. Ehk mitte midagi pole lõppenud? Mitte midagi ei ole selles mõttes lõppenud, las need punktid olla, aga võidusõiduks läheb ägedaks. Ehk siis selle vahega, et nagu me teame, et on lahti tootjate arvestus, kus on võimalik veel Hyundail ikkagi toetust mööda saada, siis ma arvan seda, et
pikk lugu on praegu. Sa rakkanud aru. Ma juba kirjutan, ma juba hakkasin kirjutama. See oli eile sai see Eesti 200 sai endale uue juhi Lauri Ussari, tervisi Laurile kindlasti ja aga see esimene statement oli küll päris uskumatu sõnade mulik, mis sealt tuli, noh et mit midagi öelnud, noh. Pika sisse juhatus andis sinna mingi ja noh täitsa ikka sõnad olid lihtsalt. Sain aru. Vinis. Sain aru. Markus juba ise hakkas ka kirjutama, nüüd juba joonistab sinna koerakest või midagi. Mul on Horvaatia pastakas muide, kalaga. Et ühesõnaga läheb sõiduks, läheb kõvaks sõiduks ja ainukene, mis on Hyundai hakkab oma tiitli pärast võitlema. Aha. Ehk siis Toyotal sõidavad, ma arvan, et tootjate arvestuses põhirõhk Ogier ja Evans, kes olid ka eelmine aasta kiired. Maailmameister võib teha, mis ta tahab ja ta tahab, teeb seda, mida ta on kõige parem osanud, ta võidab ralli. Ehk sa paad Rovanpera? Rovanpera võidab ralli. Noivil eelmise aasta võitja on teine. Evans kolmas, Ott neljas, Ogier viies. Nii, mina lähen, jah. No nii, niimoodi 72 punkti. Vaata, küll Power Stage ka. Power Stage ka, jah. Power Stage võidab Ott Neuvill ja Rovanpera. Ma lähen lihtsalt, kuna asfaldi peal on Hyundai hästi hakkama saanud, siis kolmandalt kohalt startiv Thierry Neuvill võidab selle ralli. Teist aastat järjest või? Ja, täpselt nii on. Kolmas isegi. Kolmas aasta järjest või? No vahepeal ei toimunud ja siis. Kaks korda võitnud minu aast. Toyotale ma ei julgeselt suurt midagi pakkuda, sest vaikord, et Toyota ei ole seal suutnud võita, siis ka kui Ott võitis MM-tiitle, siis ta ei võitnud rallit. On ju mul hästi meeles. Ei võitnud. Ei võitnud. Teine oli ja võitis Power Stage. Just. Ehk siis teisele kohale tuleb Ott ka nüüd. See on esimene ralli, kus jääb Dani Sordo poodiumilt välja, kuna ta on startipositsioon nii kehva ja ta lõhub ühe refi. Ta ei saa. Ühesõnaga. Millise refiga oleb? Tagavara. Tal see vasak tagumine kipu kestmales. Pane kirja, vaatame. Vasak tagumine. Sordo ei, väga huvitav, väga huvitav. Ei, Sordo on viies. Sordo muidu täna, mis ta on sõitnud, on kogu aeg. On olnud poodiumi kogu aeg. Ja kogu aeg on kolmas olnud. Aga noh, see ei saa nagu... Ogier on kolmas. Ja... No nii palju, kui ma tahaks, ma panen, aga no ma ei julge panna. Ma tahaks panna Priini neljandaks, aga... No pane ikka. No ma panen Priini neljandaks, natukenegi uut veel. No sellepärast, et kui sa nüüd... Ei, kõik õige. Ja noh, kui sa loed nende mingisuguseid eelnevaid tundeid ja minekuid, et nad on kõik Fordi sõitjad on autoga väga rahul. Jaa, nad võivad olla, aga veelkord Greensmith ei ole tänasel päeval... Ei, no Greensmith ei ole tänasel päeval kolme päeva mees. No, kolm päeva ta ei kesta. Oota, Lube võib küll teha. Tal on lihtsalt startipositsioon on nii kehva. No ei tee. Jääb Priin ikkagi. Ja siis on mul Power Stage ka veel vaja panna, jah? Jaa, paraku küll, jah. Jaa, seal Power Stage'il on asjad natuke lihtsamad. Sealt võidab selle Ott. Siis tuleb Neuvill. Ja siis tuleb, ma ei tea. Täitsa see... Pane Lube. Panengi Lube. Väga hea. Panengi Lube, miks ta ei või? Ma oleks ka pand. No, jah, päris huvitav. Päris huvitav, jah. Rohan Pärtse pand üldse. Ei pand, jah. Et rikkus selle vana latvala Toyotaga sõites käe ära vahepeal või? Ei, tal oli, no kuule, come on. Ole vaja. Okei, tead, ma arvan... Ma pean kuidagi Marguse kinni püüdma. Jah, midagi sa pead taktikat vahetama. Ma arvan, et Evansi hooaeg nagu peab ka ikkagi lõpuks hakkama nagu normaalseks minema. No võiks, me oleme seda oodanud praegu hetkel juba alates Soome rallist. Ausalt öeldes küll, jah. Ma paengi, et Evans võidab. Siis on... Panustas Fordidel. Neuvill... Priin, meie mees neljas ja Ogier viies. Jätsid ka Rovanpera välja? Jätsin, jah. No võt. Võt, enne sa ütlesid, Ogier on ju võidumees. Ütsin, jah, aga ta lõhub parem tagumise refi. Tal ka ei kesta.
ma arvan, et see, kui see reedel vihma sajab lihtsalt... Selle peale kõik ma paningi praegu selle pärast, et seal tehakse vahet sisse ära. Ja, ja noh, kui eesminad võidavad nii palju, noh. Ja see on nii teada ralli kõigile. Ott ütles ka seda, et siin ei tule suuri vahesi. Et ja kiirused on suured. Et, ja kui, on suured. Kui mingi olu loob meile kuskil, noh, mingi katsetega suured teha, vahet... 15-20 sekki ongi kõik. See ongi kõik, jah. Noh. Aga kuuleme kõigepealt siis Oliveri ka. Ma panen Power Stage'i ka. Power Stage'i ka, jah. Power Stage'i võidab Rovanpera. Ogier teine, Ott kolmas. Nii, olemas. Nii, ja mina nüüd ka mõtlesin, et kas tuleb vihma või ei tule vihma. Kui vihma vaata, ilma ennustust ära mõtle. Ma veel just... Meil on see ilma ennustust, me teame, et reedel midagi tuleb. Reedel midagi tuleb ja Hyundai on öelnud, et kui on halb pidamine, Ott ja Newville mõlevad tunnistasid, siis neil lootust ei ole. Aga sa pead leidma selle kompromissi. Halb pidamine ees minnes, just. Kus nemad lähevad, või halb pidamine tagant tulles, kus on muda peal. Aga minu arvan, et Hispaanias on ikkagi ilus ilm ja läheb ilusamaks, erilist vihma ei tule. Newville võidab, läheb kindlasti üritama, see on selge. Maailmameister ikkagi startib esimesena, pinget peal ei ole, vaba käega on teine, Tanak kolmas, Ogieri on neljas, Sordo viies. No võt. Suhtsalt igav, ütlema ausalt. Ei, ole ei ka vaatu, sai ikka päris erineva rivi. Ja Power States. Meil pole on... nii erinev. Väga erinev rivi on jälgida siis, jah. Ja Power States eriti igav on täpselt sama, esimest kolm, Newville, Rovanpera, Tanak. Kas see oli sulle ette kodus tehtud praegu? Mõtlesin, tundub küll, jah. Mõtlesin ära ikka muidugi. No, ma mõtlesin, ma vaatan vahepeal ilma ennustus. Sa küsis aga... kodus direktori käest, et kas ta võib panna nii. Muidugi. Mina pidasin töökaaslastuse ka nõu muidu. Pidasid, jah. Juba aus. Mul ei olnud kellegagi nõu. Mul ka ei ole. Hakkame edaspid omavahel nõu. Jah, natuke peame nõu omavahel. Kus me paneme selle, oota vaatame, kuidas... selle lauanurk ja meie lauanurk, siis me praegu ikka selgelt juhime. Muidugi. Pole küsimustki. Vai, me nagu olime pikalt siin top 2. Ei võisite olla. Rau, me hoiame see... mängusõpru. Lõpus võtame oma lihtsalt. Kuule, Rolts, vaata, kellega sa baari lähed. Noh. Kuhu baari? No, mängubaari või? Ah. Baari või baar? Olge oma termikas täpselt. Jah. Baari peega. Kuidas meid näha saab ikkagi TV6-st ja TV3 spordist? Reedene päev hommik... siis valdavalt oleme jälle ilma pildita, aga saame hakkama nii nagu ikka. Ja siis vaikselt hakkame minema siis ka TV3 spordis pildi peale üle. Ja nii siis ralli lõpuni välja. Tulevad pikad päevad kõikidel teil ka, aga noh, mis sa täna ikka enam teed, kui telekat vaatad? Midagi. Pole ju põhjust mitte seda teha. Et kõik on selge, kartul on võetud kõigil, nüüd juba kõigil, teil ka. Nüüd peaks olema kõigil ikka, jah. Põdrajahis on, enamik klube on malastud kõigil. Ma arvan, Kallel ka või? Tea, peab küsima. No võt, no ma tean, et enamikil on juba kõik maha võetud, mis vaja võtta on selleks ajaks. Mul on 25 liitrit uuna mahlagi purki pandud. Ma ei tea, abiga see pani eile. Kõik on tehtud. Seenel on käidud. Siis nädalavahetsel saame ju... Seenel on ka muidagi. Seenel on ka käidud. Eetri väliselt ma võin teile varsti öelda, kuhu tasub minna. Nii, Oliver, kus sa käinud oled? Ma ei ole Saaremaa rallil. No. Kus me kõik? Oliver, sa ei eristu. Siin sa praegu ei... Rohkem midagi. Ühesõnaga nädalavahetuseks ärge muid plaane tehke, sest me jätkuvalt arvame, et see tuleb... Kui vesi läheb külmaks, kallale võib minna. Äge võidusõit, seda küll, aga siis ainult siis, kui on service paus sellel ajal. Praegu tänaseks meie poolt kõik. Me kohtume siis... Tuletame meelde reedel, kuna ralli hakkab reedel peale, mitte neljapäeva õhtul, neljapäeva hommikul on siis testi katse, mis on väga tuttav kõikidele, see on see eelmise aasta oma ka. Nii et reedel hakatakse siis reaalselt kella peale sõitma ja esimene katse peaks olema kell 9.33 äkki oli algus või? 30 vist, jah. Jah, 30. Nii et me tuleme siis ka sellel ajal juba eetrisse. Nii et aitäh tänaseks ja kohtumiseni reedel.
ole mängus sees. Avasta Betsafe.